Hello and citizens. Here is a sneeze compilation because you guys are weird LMAO, just kidding. Also, I tried my best to find the most clips possible, but if I missed any, feel free to leave a link in the comments and I might make an updated version. Also, sorry if some of the videos have bad quality, I got some of the clips from Twitter so it's a bit pixelated lol. Other than that, enjoy. 저희가 삐라고 하지 마. 나는 봤으니까. 그치? 우리 저는 봤어. 대부분의 상관없어. Like you. 안녕. 한번 다시. 안녕. 이렇게 해보잖아요. 애니메이션? 네, 되게 좋아요. 아, 그럼 하루가 주어지면 어떻게 보낼 거예요? 저는 나가요. 나가요. 나가서 맛있어. 뭐야? 혼자서 귤 같은 거 어디서 혼자서 먹는 귤 같은 거 라디오 맛있다고. 아, 그래 라디오 갔을 때. 진짜 맛있어. 그 다르더라고. 구워 먹더라고. 맞아요. 돈가스를 만들어 놓고 잘라서. 수빈양이 꼭 NCT 127에게 듣고 싶은 말이 있다고 합니다. 다 같이 혹시 이곳에 우리 연습생 때 들어오면은 큰 수업이 있어요. 재채기나. 재채기 굉장히 귀엽네. 많이 먹었어 이거. 많이 나왔어. 너 진짜 질바해. 디비디비딥. 나이스. Okay. Bless you, bless you. Oh, bless you, bless you. 아주 춤을 같이 배우고 약간 bless you 하고 약간 몸에. Oh, where the loser go? Bless myself. Do TikTok dance. 정세. 정세. 우리가 또 그때 그 주가나 그 질문 얘기가 엄청 많더라고요. 퍼프한데. 좋아요. Bless you. Thank you. 우리 그러면 뭐 한 명씩 성소하면 쭉 bless you. 그대로 Bless you. 네, 멤버들과 보낼 생각을 하니까 기쁘네요. 그렇죠. 내일 저희한테 관심을 주시고 죄송해요. Bless me. 추윙껌. Representative of America. But if you are, here, bless you. If you are here in America, do you NCT 127의 체리 bomb. 좋은 크리스마스. 그래. Bless you. Bless you. Thank you. 다현아 저기 센터 한 번만 멤버들 많았는데 오케이. 사이먼 세스 그럼 해주고 싶은 말 어떻게 더 잘할 수 그런 사람들이 좀 약간 팬들이 그거 잘했던데. 근데 날씨 위험해. Bless you. Bless you. 10버전의 장점을 소개해 주세요. 네, bless you입니다. 네. 아니 떡만이요. 오뎅만이요. 아, 거기 맥주에 추가. 떠오르는 거 그런 느낌. 형이 남친인데? 깨자라는 생각이 왜 깐싸움해요 이거는?
당신은 들보느라 좀 무거웠어요. 천원은 해찬이랑 그리고 제노 재민. 제노. 힘들었죠. 시킬게. 근데 사실 왜 적으면 돼요? 편에 저희가 직접 벌칙을 적어 넣을 수 있는. 지혜로운 드리핑. 이곳에 있는 Hey lol, I am Loki out of storage, so I'll make a part 2. Thank you for watching, I guess lol. Also feel free to leave sneeze submissions to be in part 2 LMAO.